Cobain dashcam 600 ribuan dari Acroder. Untuk boxnya polosan gini ya, nggak ada tulisan apa-apa, langsung saja kita unboxing. Di dalamnya langsung kita dapat kamera utama, kamera depan, yang ini support resolusi sampai dengan 4K ya. Untuk kelengkapan lainnya, dia juga dapat kamera belakang dengan resolusi Full HD. Kemudian ada adaptor 12 volt yang nanti akan dicolokkan ke lubang korek api mobil. Kemudian yang terakhir, dapat juga kabel yang menghubungkan kamera belakang dengan kamera depan seperti ini ya. Untuk konfigurasinya tunggu di video selanjutnya ya.